Унӑн пултарулӑхӗ тарӑн та тӗрлӗ енлӗ. Куславкка районӗнче Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, пысӑк поэт, ӑста куҫаруҫӑ Анатолий Смолин ҫуралнӑранпа 60 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Паллӑ ҫыравҫӑна асӑнма куславккасем кӑна мар, республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен, ҫавӑнпа пӗрлех Шупашкартан та нумай ҫын пухӑнчӗ. Тӑван ялӗнче пӗр урама Анатолий Смолин ятне пачӗҫ, унтан хӑнасем Смолин вулавӗсем конкурса хутшӑнакансен пултарулӑхӗпе паллашрӗҫ. Тӗплӗнрех Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Анатолий Смолин пурнӑҫран ытла ир уйрӑлса кайнӑ пулин те чӑваш литература аталанӑвне хӑйӗн сумлӑ тӳпине хывса хӑварнӑ. Публицистикӑра та, поэзире те, куҫаруҫӑ ӗҫӗнче те пултаруллӑ пулнӑ вӑл. Хайлавӗсенче тӑван тавралӑха, хресченӗн ҫӑмӑл мар ӗҫне сӑнлать. Куславкка районӗнчи Шӑнча селинче ҫуралса ӳснӗскер литературӑна ҫитмӗлмӗш ҫулсенче килнӗ. Ялав район хаҫатӗнче тата Ҫилҫунат журнал редакторӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗр вӑхӑт Чӑваш Республикин Президенчӗн аппаратӗнче те ӗҫленӗ, 14 кӗнеке кӑларнӑ. Вӗсен йышӗнче Ҫаврӑм, Ҫӳретпӗр Ҫеҫпӗл ҫулӗпе, Асамлӑ азбука, Кӗтрет кӗтесӗ сӑвӑ пуххисем тата ытти те. Литературӑри пултарулӑхӗшӗн Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Трубина Мархви, Геннадий Айхи, Фатых Карим премийӗсене тивӗҫнӗ. Чӑвашларан вырӑсла, вырӑсларан чӑвашла нумай хайлав куҫарнӑ. Мухтавлӑ ентешне сума суса 2013-мӗш ҫултанпа Куславккара Смолин вулавӗсене ирттереҫҫӗ. Конкурсра ватти те, вӗтти те хутшӑнса Анатолий Смолин хайлавӗсене янратаҫҫӗ. Ҫакӑнта кӗнӗ чухне пысӑках мар курав йӗркеленӗ. Ыйтатӑп та ҫакӑнта Анатолий Семенович Смолинӑн кӗнекисем тата ытларах-ҫке тетӗп. Мӗншӗн вара кунта ҫук-ха вӗсем? Иккен вӗсем пурте алӑра. Эпир ку мӗн ҫинчен калать вӑл? Унӑн сӑввисене, ун кӗнекисене ҫынсем вулаҫҫӗ, ҫамрӑксем те, аслисем те. Вулаҫҫӗ пулсан килӗштереҫҫӗ, килӗштереҫҫӗ пулсан Анатолий Смолин поэтӑн ячӗ те, унӑн халалӗ те, унӑн пултарулӑхӗ те пирӗн чунсенче, паллах, нумайлӑха-нумайлӑха упранӗ. Смолин вулавӗсене район администрацийӗ тата Куславккасен ентешлӗхӗ пулӑшнипе йӗркелеҫҫӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ – ҫитӗнекен ӑрӑва паллӑ поэт пултарулӑхӗпе паллаштарса тӑван ене юратма, ҫыннисене хисеплеме вӗрентесси. Сӑвӑ калакансен йышӗ ҫулсерен ӳсет. Кӑҫалхи конкурсра 50 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ӑшӑ тараватлӑ, янкӑр тӑрӑ ир. Тусӑмпа ларатпӑр хулара эпир. Вулакансен ӑсталӑхне сумлӑ хӑнасем хаклаҫҫӗ. Поэт тусӗсем, юрӑҫсем, ӳнерҫӗсем тата ҫыравҫӑсем. Ҫав йышра мӑшӑрӗ Людмила Смолина. Вӑл хӑй те ҫыравҫӑ. Упӑшкин нумай сӑввине пӑхмасӑр калама пултарать. Ҫапах вӗсене ыттисем янратнине илтнӗ чухне яланах ун чунӗ хурланать. Ҫав тери пырса тивӗҫ. Куҫҫуле аран-аран тытса тӑратӑп. Халь сирӗнпе калаҫнӑ чухне те. Пире паян ҫак уяв питӗ хавхалантарать. Чӑтӑмлӑх кӳрет. Ҫынсене пӑхатӑн та, уйрӑмах пӗчӗккисене, мӗнле вӑйлӑ вулаҫ, тухаҫ, ҫавсене пӑхса ларса хавхалану кӗрет, пурӑнас килет, ҫӗнӗ ӗмӗтсем ҫуралаҫҫӗ. Вулавра палӑртнисене кубокпа тата хисеп хучӗсемпе чысласа хавхалантарчӗҫ. Чи маттуррисем вара уйрӑм парнене тивӗҫрӗҫ. Хӑнасем Анатолий Смолинӑн тӑван Шӑнчас ялне те ҫитсе курчӗҫ, ҫветтуй ҫӑлкуҫ патне анчӗҫ, шывне тутанса пӑхрӗҫ. Ӗлӗкрен ҫак каса ҫӗнӗ урам тенӗ. Паян вӑл пачах та урӑхла янрать. Нумаях пулмасть ӑна Анатолий Смолин ятне панӑ. Ял хӗрринче тӑван ҫурчӗ халӗ те упранса юлнӑ. Унта паллӑ поэт хӑйӗн ачалӑхне ирттернӗ. Паллӑ ентешне чысласа асӑну хӑми уҫма унӑн тӑванӗсене шанчӗҫ. Малашне кашни иртен-ҫӳрен ҫак ҫуртра Анатолий Смолин поэт ҫуралса ӳснине пӗлсе тӑрӗ. Унӑн ҫутӑ сӑнарне асра тытӗ. Унӑн ялӗнче унӑн хапхисене, урамне вӑл ҫарран чупса ҫӳренӗ урамра килӗсене асӑнни хӑмӑ ҫапнӑшӑн мана питӗ савӑнтарчӗ. Пӗтӗм ӗҫе пӑрахса халӑхпа пӗрле килтӗм Толя патне. Асӑннӑ кунӗ ялти культура ҫуртӗнче вӗҫленчӗ. Кунта та ялти артистсем поэт хайлавӗсене хумханса та хӑпартланса вуларӗҫ. Унӑн сӑввисемпе кӗвӗленӗ юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑмпа Вероника Павлова, Юрий Васильев.